Hepengku be. Molo adong hepengku, de. Molo adong hepengku, hepengku. Ndang hepengmu kan? Molo adong hepengku. Ndang hepengmu kan? Ndang adong hepengku. Ndang adong. Ima, apa? Pinjol solusinya. Adong KTP-m? Adong. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Hus Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan Na Tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Kali 500. Anjas. All in lah. Ah, nggak all in. Juara satu kan? Sadia nono ho mau. Pecah. Matami ma pecah. Arungkap be, abe. Bang. Bang. Depo dulu 50, Bang. Nggak ada, minta tolong. Nggak ada. Enggak, nanti kalau kirimanku ndang ro dope, Albert, unang maminjam ho tu au. Ndang, molo putaran, kuliah pe. Putar unumi. 100. Unumi putarhon. Ndang, enggak, enggak, ndang adong. Ndang adong hepengku. Ndang ro dope kiriman. Minta tolong jo. Jadi, minta tolong ho tu kantor polisi an. Masih bahana ho. Mangarungkap be au be. Ndang boi be. Ide, deti. Tapi gale hudok tu ho unang muse marjuji-juji songon i. On ma kan, parsahalian, parsahalian, ketagihan. On ma tong. Songon on ma tong. Ndang, naeng putar on nangkaning. 50 pe. Naeng putar. Jadi molo hulean 50, boha? Jamin au. Aha. Kali 500. Ingar tu pe bebem. Marjuji, si marjujingan ingon. Nang si marjujingan ingon. Ketagihan di bet. Parsahalian ketagihan. Ilean do ho monang sahali? Dua hali. Ma. Jadi on naeng menciptahon tolu hali. Oh, lalang. Hape rungkat. Rungkat. Nah, alang ma tapi. Marjuji nga seningon nang si marjuji. Ndang, olo do ho manolong au? Deh. Ndang olo au. Marua manolong ho na marjuji do. Pinjol. Solusinya. Tung na jolma do bayon. Aho ndang olo manolong au ba pinjol. Deh. Iulakon dope. So manang marjuji online. Ah, mana bayon? Judi online itu nggak bagus, Albert. Ini bagus dapatku kemarin, 5 juta. Habis lagi kan? Ah, sama. Nanti pinjam online itu kayak gitu juga nanti. 1 juta habis, pinjam lagi. Itu. Kau entah apa-apa. Kalau mau dapat uang, kerja sana. Jangan harap-harapkan yang judi-judi online. Sekalian bayar utang kawanku, nyaku. Masuk be tu. Alasan ma torus, Sobet, alasan ma torus. Temanmu yang berutang, kau yang bayar. Goblok kali. Aku berutang sama kawanku. Hanya gara-gara? Gara-gara apa? Judi online kan? Bagaimana nih? Jiwa mi? Makanya depo dulu 50. Depo 50. Baru nanti kalau menang. Nggak maunya kau. Di. 100 pun kau kasih, asalkan untuk makan, jangan main judi. Berpinjol lagi aku. De, oto. Putar ma dulu dunia on. Badang, baba. Bereng di TV an, nga piga korban judi online. Bereng na di TV an. Songon dia parngoluan ni na pinjaman-pinjaman online. Donganku boi sampe manuhor iPhone, arang boi. Boi manuhor iPhone? Olo, si alasan on. Ah, sian judi online? Olo. Rencanana naeng manuhor aha ma molo ilakku monang? iPhone. iPhone, mane? iPhone muse naeng dituhor, oto hian. Asa boi hira donganku. Beli mobil, Bet, kalau menang. Iya, depo la 250. Budak, budak. Dek, hupabuat ho. Boi do ho marjudi, asal ma monang. Molo talu do. Ba dua ita, dua. Dua. Ninna tu pinjol. Deh. Dua, ala so boi. Ndang boi pinjol ikut selfie, ikut foto selfie do kan? Olo. Ma, molo dua ndang selfie, ba dua ita. Asik. Di. Minta tolong jo, Bang Jo. Dark bepekku. Ndang aha ma roa sala ni pinjol. Adong do hepeng. Ketagihan do tong annon Albert, sarupa do songon judi i. Daong, bereng ma i. Batu na i. Daong, bereng ma ingkon. Pecah tabaen kalilimana, na so pas do nangkining ahana i. Ahana? Cincin i. Pas ma cincin i, seder. Ai kan nangkin, ima nangkin, ibege ho nangkin. Kalibarasna ningku i. Nga bagas suatu. Nga dalam pihak ko na marjudi online on ate. Daong, na pas do nangkin nga bagak. Cincin i. Cincin i masuk kan. Baru na ungu-ungu i, diamond i. Masuk tu dia ma cincin i. Ndang pas ma nangkin parputar i, dot hali 500 i. Hape? Al inang. Na mangamuk Zeus i. I do? Jadi na iharap ko mangamuk ma Zeus i do? Ko mangamuk tong do. Mangamuk ma Zeus i. Mangamuk ma annon Tuhan i annon, isintak ko ma annon tondimi annon. Baru ma iboto ho. Na otoan. Di, diulak ko. Ba dua, dua ita. Dua, baen. So, so. Di, baen. Selfie do. Ah, sahali nai pe au. Sahali nai ndang pola pinjol baen on au. Oh, lo baen ma. Sahali nai. Oh, lo baen. Ah, sama ho. Di, sama ho. Holan au pe. Bisa dosis nangkaning. Do, do, maminjam. Daong kan? Daong. Ima. Alai kan ndang pola mahua, baen ma. Ndang boi aro molo dua halak. Ndang boi. Maksudna dua. Dua halak na maminjam songon i. Ndang boi. Ndang boi songon i. Makanya. Masih, masih. Baen ma. Iko salah aro. Iya, iko salah. Aduh, ngerecokan bayon. Unang. Ndang bereng kan. Nangkaningan i nga pas. Nga pas hali-hali ni. Diulak ko. Nga pas. Nga pas. Nga adong na mangatur i. Ni susu ni. Ndang dia 10, 10, 10. 10. 10. Ana. 10.000. 10, bebe, ini 10.000. Ndang adong hepengku be. Molo adong, molo adong hepengku, de, molo adong hepengku, hepengku. Ndang hepengmu kan? Molo adong hepengku. Ndang hepengmu kan? Ndang adong hepengku. Ndang adong. Ima, apa? Pinjol solusinya. Adong KTP-mu? Adong. Ndang bet bah. Ndang. Adong hepengmu? Ndang adong hepengku. Pinjol. Hea do pinjol? Ndang. Aso ajari, bereng. Jadi on. Olo do ho. Beta ma. On hali 500. Ndang bet, ndang adong. Boasa? Ndang. Kenapa? Sudah di dalam diriku itu untuk tidak hidup di dalam perjudian ataupun pinjaman-pinjaman online. Bereng. Nga udah to. Bereng, tarsongon on ma. Nah, sama tangai, kan? Habis tu ho. Hali 500 boi sabungkus. Tacoba ma? Bereng da, pette da. Di KTP. Di? Ho na maminjam, baen ma, baen KTP ma pinjam. Ndang dia beso. Nah. Tinggal. Tinggal di huta KTP-ku. Ndang ke au boan KTP tu Jakarta. Oh, boi do holan aha, holan konfirmasi wajah, boi do. KTP menyusul. Baen ma, ho ma jo. Ndang. Olo do ho? Ndang. Ndang hepengmu kan? Ndang hepengku. Asa marhepeng hita. Ayo to ma bayon jalan keluar ni bayon. Ndang songon i penyelesaianna. Na tumagon ma hita martangiang. Atau dia turun sian langit. Torus do au martangiang. Jadi molo torus do martangiang, boasa talu ho marjuji. Boto do alani aha? Ima ndang diberkati oto si marjuji i. Alai kan berusaha. Diberkati kakek Zeus. Porsea do be tu si Zeus i, loa. Nunga baen, nunga baen. Unang sai dakdak ia ha. Asik ko. Ho nga au, na, sebelum ijamahon, huida do Hubuka do aplikasi Danam. Tu abuk haum i. Tu abuk haum i. Uang pengeluaranmu 35 juta sabulan on. Olo, adapot tu sadia, ndang i kira tong. Pengeluaranmu 35 juta. Olo. I ma. Olo. I ma. Pemasukanku ndang iboto sadia kan? Makana jolo sungkun sadia be pemasukanmu. Boasa pengeluaran 35 juta? Pengeluaran 35 juta nggak jadi apa-apa. Buat apa, Bet, Bet? Orang bodoh mana yang mau kayak gitu, Bet? Aku. Unang dakdatik loak asa unang oto, oto ma baen on, 35 juta habis nggak jadi apa-apa. Ale kan. Ale kan, ale kan. Pengeluaran 35. Pemasukanku iboto do sadia. Ho da, asa huajari ho berhitung. Unang ajari, molo na marjujian do unang ajari, ah. Ndang huajari ho marjuji. I ma da apa, mindset. Ih, ya Tuhan, mindset. Main set. Set. Oke. Huajari ho. Oke, baen ma, baen ma, coba itu. Hea do dapotmu hepeng 35? Ya. Sadia? Karejo. Karejo kan? Olo. Loja ho kan? Loja. Aku dong. Pinjol. Ade, ba ditagi unang bayar. Wah, pardalan ni utuk-utuk dibaen nanti. Pas di. Halusin. Halusin. Kan? Ini kan? Kan? Kan, ma. Salurkan. Dia aja, dia aja. Masuk, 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 masuk. Kamar mandi, kamar mandi, kamar mandi. Kamar mandi, kamar mandi. Batak Keren.